Okujumirira okuhairweyo Rev. Nelson Mandela hamwe na rdc Lilian Ruteraho omu kushaba okubaire aha kanisa ya St James Nyakitunda ahu bakyeniire kimwe omuze gw'abashaija abarikuteera abakazi kandi ngu eki kireteire n'abaana baingi baremwa kushoma. Oba waagira ekitiinisa nainga tokiine, tigiine kakwate. Naaba ndi omuka nimba ndi omushaija, naashobora nimba ndi ki? Ndi omwahuri. Tikwo? Kandi ekirikumanyisa ngu naaza omuka tinaaba mwahuri tikirikumanyisa ngu tindi mwahuri. Tukamuteera Ruhanga atugirire embabazi. Haahangire n'omuze gw'abashaija kuteera abakazi, egyo ni Sitaane, Omusiraamu akagyeta Shwaitaane. Akaronda ekigambo kihango ky'okukira ahari Sitaane, yaagyeta Shwaitaane. Hariho abo abaabo shanga omukazi ariyo naateera omushaija ati otandaarira aha kitanda Sitaane, egyo ningizira neepa. Abahoona abajumiriire n'abakazi abatandikire kuteera hamwe n'okutuntuza abashaija baabo. Wakuba ori omu kanisa omu, ku turaashohore oiruka ngu oyetiise, nanga otarinda okushohora, oije aha oyetiise oti Ruhanga ansaasire. Otakigamba oti ninteera omushaija ahabw'okuba niwe waatwita. Ogye oti Ruhanga onsaasire. Ku turaakubuuze tuti n'eki, oti Ruhanga onsaasire kwonka kuriya. Haleluya! Kuriya Ruhanga naaba naatonyeza naaba naakimanya ngu nikyo kyakureeta. Abahona nabwe baahabura abakazi okwega kwekorera bakagira akasente kaabo hamwe n'okushomesa abaana. Omu gandi makuru, abaikiriza b'ekereziya ya Bushozi baashabwa kuhagira amakereziya gaabo hamwe n'amashomero agari aha musingye gw'ediini okwenda kutunguura ebyanga byabo omu disiturikiti ya Buhweju. Ebi byona bigambiirwe aha kurundaana sente ez'okuhunduuza ekereziya ya Bushozi kandi miriyoni 15 nizo zirundainwe. Arundayo miriyoni y'esente za Uganda kugira ngu nazo tuzibongyerere aha mubaase kugumizamu mukore ekereziya egi. Mwaba nimunyeta omuntu weena ahu araabe naanyeta, kandi na nimwe abu naatsigiire Kashororo nimukimanya, nimwe abu naatsigiire Igogora nimukimanya. Tuhikireho n'ahu bakuhandiikira abantu omu Yellow Books omu kyaro kya Kagorogoro kandi twashanga abatuura bakiriyo nibeehandiikisa. Inginiya Kaliisa ahendeire arikusiima abo boona abeehaireyo kwejumbira omu kuhandiikisa omu kibiina kya NRM. Ahabw'okuba obushoboorozi bwawe nk'omuntu ni waaba oyehandiikiise, okagyenda okaronda omwebembezi ow'okwesiga, ou orikumanya ngu naaza kukukorera ebi orikwetaaga. Mbwenu amaani gaawe gari omu kuba omu register ya nrm na n'eya Electoral Commission reero okabaasa kugira obuvunaanizibwa nari shi obugabe bw'okuronda omwebembezi. Amakuru aga gaashakwa Juliet Kyahusiima na Ruth Nuwamanya.